Ndongeye ndabahaye mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho mugenda mukurikirana muherereye. Mwese mudukurikirana muherereye mu bihugu vy'amakungu ya kure cane cane abari ku mugabane w'abanyaburaya, mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'abanyamerika, abari hirya nino ku mugabane wa Aziya, namwe mwese mudukurikirana muherereye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, abari hirya nino mu ntara zigiye zitandukanye, abari mu bucimbiri, amakomine, imitumba, mwese mwese aho muteramiye mwese, iyi ni Iyakare TV ibahaye ikaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa ufyonde s'abonner, hama amakuru n'ibiganiro tugenda tugutohoreza bize biragushikira umwanya ku mwanya. Amakuru agezwe kariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi rero ibintu bibandanya kuba bibi cane ngaha mu gihugu c'Uburundi, umutekano ubandanya guhungabana. Amakuru ariko aravugwa, amakuru yizigiwe cane. Deniza Bucumi Nkurunziza nawe ahejeje kuva mu gacerere mu nyuma yaho havugiwe amakuru ariko agenda akwiragira hirya nino ku mbuga hwaniro, imbuga ngurukana bumenyi, haba kuri za Facebook, za WhatsApp ndetse n'izindi mbuga hwaniro zihurirako abarundi. Amakuru ariko aragenda avugwa rero, Deniza Bucumi ahejeje gushavuzwa cane n'ayo makuru ariko aragenda amuvugwako, bivugwa ko nawe ngo yoba yarazi uwagandaguye umutware wiwe canke umugabo we. Amakuru yatangajwe na bamwe mu begereye Deniza Bucumi Nkurunziza cane cane muri Somambike biwe, abakenyezi basanzwe bagendana ndetse bakaba banasengana mu ishengero ryiwe Roche Urutare. Iryo sengero murarizi riri ngaha mu gisagara ca Bujumbura ritwagwa n'uyu Deniza Bucumi Nkurunziza. Amakuru rero yatangajwe biravuga ko ivyo baciye bavuga ko umutware wiwe Petero Nkurunziza yoba yarishwe na Varisito Ndayishimiye afatanyije na Bunyoni n'abandi bagabo bakomakomeye cane mu gisirikare c'u Burundi, ngo vyoba ari ububeshi nk'uko Deniza Bucumi Nkurunziza abivuga ko we ntavyo yarazi. Makuru yavuzwe ko uyu Deniza Bucumi Nkurunziza nawe yoba yari yahejeje kumenyeshwa ndetse nuko byaciye bigenda hama nyuma bikaza kumutako w'amazi ntabisogure neza. Ariko uravye neza canke usesenguye neza ugakora isesangura, urabona ko Deniza Bucumi Nkurunziza aya makuru yari ayafise, naho we atemanga ko yoba yarayabwiwe akama abitera umugongo canke akabitera utwatsi. Amakuru agenda agaragara nuko ari bamwe bamwe yaciye abibwira nawe ubwe mubo mu baryango, harimo mbere n'umwana mukuru Leta Keri Nkurunziza nawe akaba yari yahejeje gutahura ivy'ayo makuru ariko aragenda avugwa na Bob Rugurika. Bamwe bamwe bari babizi ariko abandi ntavyo bari batahuye ivyari vyaciye bibera ngaho iyagakane mu Kenya aho yari agwariye. Amakuru rero kuri ubu ngubu ariko aravugwa, Bob Rugurika we aratangaza ko ivyabona vyose abifise kandi ko agiye kubishira ku murango akabishira ahabona. Ayo ni amakuru atari agaseseshwa rumuri, vyose vyaramenyekanye. Ndayishimiye azovyifatamwo gute ko yamye ahakana kandi ubutegetsi bukaba bwarabeshe abanyagihugu ko umutima w'umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza ari wo wamuhagaze agaca yitaba Imana. Ivyo vyose nibiriko biragenda bivugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, hakaba hariko haribazwa ukungeni abategetsi bazovyifatamwo mu gihe Bob Rugurika yohava abishira habona, canke se bariko baramuganiriza kugira ngo ahebe umugambi wo kubishira ahabona kugira ngo bitazokwama bigumura abenegihugu. Navyo biriko birikekwa ko bishobora kuzokogwa, Bob Rugurika agaca aganirizwa n'abo bategetsi, mbere akaba yonahabwa ibibanza bikomakomeye cane ni radio RPA na televiziyo RPA canke Renaissance nazo zikagaruka gukorera ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ivyo navyo birashoboka ko ashobora kuba yoheba. vyo gutangaza ayo makuru ariko aragenda avugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi. Dindiza itunga ry'igihugu kuko ingendo z'umukuru w'igihugu ndetse n'ingendo z'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu zama zitwara amahera menshi cane mu kuzitegura. Ivyo vyose rero bakaba basaba umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye guheba no kugabanya ingendo ariko aragenda agirira hanze y'igihugu, akama yagumye mu gihugu agatunganiriza abenegihugu aho kugira ngo amahera y'igihugu bayatakaze bayasesagura mu ngendo zidafitiye igihugu akamaro nk'uko bigenda bivugwa. Ibintu birabandanya kuba bibi cane ngaha mu gisagara ca Bujumbura, aho abadandariza ngaho hafi n'isoko ya isoko nkuru ya Bujumbura baciye bafatirwa ingingo ikomakomeye cane, ingingo itari nziza, aho bari basanzwe badandariza bakaba baciye bahabwa ikiringo c'umunsi umwe, bakaba bavuye ngaho muri ico kibanza. Ibiriko biragenda bivugwa rero bikaba vyibonekeza ko atari vyiza na gatoyi kuri abo badandaza, ko ngo umuguverineri canke buramatari atwara ico gisagara ca Bujumbura akaba yaciye asinya ko idekre nyine, dekre rivana abo badandaza ngaho muri ivyo bibanza. Bakaba bari kuvuga ko baciye bahohoterwa, agateka kazina muntu kabo kahonyowe, bavuga ko batakabaye bavanwa muri ivyo bibanza nk'uko bo baca babivuga, kuko ngo nta handi bari buje kurondera ubuzima nk'uko abo badandazi baciye bagenda babitangaza, ngo bakabaye babareka bakabashakira ukundi bashobora kudandaza no kubaho kugira ngo baronderere ubuzima, kuko kuba ngaha mu gihugu c'u Burundi ibintu birazimvye. Buramatari we avuga ko abo badandaji nta mutekano bafise aho bakorera, kandi ko nta n'isuku rihari, ngo hari isuku rikeyi nk'uko buramatari yaciye abishira mu itangazo basohoye. Abo badandazi bo bakaba bahakana ivyo vyose, baciye bavuga ko bagomba kuhimuka, akaba batazi imvo zinyegeje inyuma no kuvanwa muri ico kibanza. Bakavuga ko bakagombye kubaha igihe canke ikiringo gikwiye kugira ngo babe biteguriye kuva ngaho bakarondera n'ahandi bazoja kuba barakorera canke baradandariza, kugira ngo babandanye biyungunganya nk'uko amakuru amasoko yacu ari ngaho mu gisagara ca Bujumbura hafi n'isoko nkuru agenda abitangaza. Twababwiye kandi ko umukuru w'inama nkenguzamateka Emmanuel Sinzohagera nawe yaciye agenderera ihinguriro Afritextile rihingura impuzu ngaha mu gihugu c'u Burundi. Imvo zatumye agendera iri hinguriro kwari ukugira aje kuraba abakozi bakorera muri iryo hinguriro ukungeni agateka kabo ko bakifashe, kugira arabe ko batunganirijwe mu bijanye n'ubuzi ngaha mu gihugu c'u Burundi, no kumva ibibazo vy'abo bakozi bakora muri iryo hinguriro rya Afritextile. Ivyo vyose rero umukuru w'inama nkenguzamateka Emmanuel Sinzohagera akaba yaciye yumviriza abakozi, akaba yahavuye ahavana ibibazo azojana ngaho mu nama nkenguzamateka kugira ngo abashe kuvyiga ko babitorere inyishu nk'uko abakozi bakorera muri Afritextile ihinguriro rihingura impuzu ngaha mu gihugu c'u Burundi baciye bavyemeza ko ari vyo bamuhaye ibibazo bikomakomeye cane, bakaba rero ngo bazobijanayo bigatorerwa inyishu. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aze aragushikira, wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke wowe ukoresha ururimi rw'igifaransa ugafyonda sabone, hama amakuru akazoja aragushikira umwanya ku mwanya. Mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane muri abo kubahwa.